خما أنا خاقرم مدح شو ميبان قرم مدح شو من عن فلالد نسحام حراوي أنا تقراوي نعان فلالد انتي مسلك نفلالد هو نسحام حراوي أنا تقراوي نفلالد انتي مسلك نفلالد هو نفلالد هو أنا توقعهم ما توقعهم ما نوقعهم نفلالد هو نفلالد عندي على زباين أشي أكتها النفلال كمان انت يا خي نزل ازور زع لا انت تاخذ نفلالد ولا ما انت كم اللي تنعس Anciune persistent. بابا الناس لا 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 انا مسكين هذا كنت شنو استمرتنا שלום. שלום. אתה אביו של פנחס? אלד, אבא, אלד. אלד, אבא, אלד. ילד, אבא, מורה. מורה. נעים מאוד אדוני. אדון... פוקו. אדון פוקו, נעים לי מאוד להכיר אותך. אני רוצה לספר לך שפנחס הוא ילד נהדר. באמת, תלמיד מצטיין אצלנו בבית הספר. פשוט 10. ילד 10. ילד נהדר. אתה לא צריך להיות נבוך, פנחס. הוא ילד נהדר. תסקאלה. زيرو ነው ያለች ስትለቀለቅ ትስቃለህ ባባ አልገባህም ጎበዝነቱ ማለት እኮ ነው አረ ልጁ በትምህርቱ ጎበዝ ነው ማለት እንደዚህ ማለት ጎበዝ ነው ማለት ነው ባባ ጅል ነው ሲባልስ እንዴት ነው እኔ አይኔ ላይ ያየሁኝ ጆሮ ባይሰማ አይኔ እንዶ አይን ባባ ቀስ ብለህ በቃ አትጩ ስትየውም ትደነግጣለች አንጫፉርድ زيرو 10 נהדר הוא מצטיין, אנחנו חושבים אולי לשלוח אותו לקורסי העשרה בקיץ, לייצג את בית הספר שלנו. יכול להיות שהשנה אנחנו נשלח את פנחס בקיץ לבית ספר לילדים מצטיינים, לקבל שעות העשרה, כי הוא באמת תלמיד נהדר, אתה יכול להיות מאוד גאה בו. ችግሩ זה ילד קטן. מירדאו የለም በቤት קטן אחר כך አባ ላስረዳት እስኪ ምን ነው ቀስ በል አስረዳተኝ ቋል ጨረስኩማ ጊዜ የለም ሰው እኮ በወረፋ ይጠብቃል ወረፋ አላዘው ወረፍ ያርግህ ምን አባህ ረፋ ነው אדון פוקו פנחס איננו ילד קטן הוא כבר עוד מעט בחור צעיר בן 16 አዎ זה קטן אחר כך גבוה ትምህርት መማር አቃህ መምሳላ ይሆናል אתה רוצה שפנחס ישב בממשלה? መምሳላ ይሆናል ጎበዝ ነው ጭንቅላት አለው ይገባዋል እንደው ችግሩ ልጁ አይማር ግን እኔ አሳየዋለሁ ባባ ውጭ ሰው ይጠብቃል ማን מאוד נעים በጣም ወሰግራለሁ ילד ነህדר 10 እንደው ተቆጩ ለእናንተ ነው ለእናንተ ሰተናል ተቆጩ እንደው ለእናንተ ነው እየመጣችሁ ማስተማር ነው እንዴት ነው አንተ ግን שלום אדון גרמדהן, שלום ישימה בית, שלום מאוד נעים לי להכיר אותך, שלום ישימה בית, נתחיל, ישימה בית ילדה מאוד נחמדה, היא תלמידה שבדרך כלל לומדת בקצב של הכיתה, לפעמים היא קצת עושה רעש ומפריעה בזמן השיעורים החברות שלה, אבל בדרך כלל היא ילדה מאוד מאוד טובה. במתמטיקה היא אפילו בין המצטיינים של הכיתה. לעומת זאת באנגלית אני הייתי ממליצה לכם אולי לתת לה שיעורי עזר, שהיא תוכל לעמוד בקצב של הכיתה. انت اخو نمنتاي تحت ربش يا نمنتاي متخ يا ابزي تراي تبلت ستي قبا بلاتي وانا عدي خي اخذن بشنكر تحكي ينفحك אדון גרמדהן, אני חושבת שהייתה פה אי הבנה, אני בסך הכל אמרתי שישימה בית היא תלמידה טובה. نعم
أنت صنحما نقرأ كارني صنحما خما عندك قرم مدح شمي بال قرم مدح شمي نعان نفلالد نسخا محراوي أنا تقراوي نعان نفلالد انتي مسلكا نفلالد هو نسخا محراوي أنا تقراوي نفلالد انتي مسلكا نفلالد هو نفلالد هو أنا توقم ما توقيه ما نوقهم نفلالد هو نفلالد عندي على زبال ماشي أكتها الناس بالكمان انت يا اخوي نزل ازور لا انت تاخذ نفلالد لا